Сунжӕйы рӕстуд цӕрджыты цалдӕр азы тыхсын кӕны, хӕстӕг сӕм цы ӕнӕзакъон бырондон равзӕрд, уый. Адӕмы хъыгдары йӕ тӕф, кӕйдӕрты цӕст та дзы кӕлмытыл дӕр ӕрхӕцыд. Уӕдӕ фос дӕр цъӕх-цъӕхид сӕрвӕтты бӕсты бырондоны хӕмпӕлтӕ стон-стон кӕнынц. Афтӕмӕй стурвос кӕрдӕджы бӕсты хӕрынц алыгъуызон зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ та сыл ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фӕвӕййынц. Бырондон уӕлмӕрдтӕм ӕмӕ доны былмӕ ӕввахс кӕй ӕрбынӕттон, уый адӕмы уӕлдай тынг сагъӕсы ӕфтауы. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ алывӕрстӕ цӕуылнӕ фснайынц, уый базонынмӕ Сунжӕмӕ мӕхӕдӕг араст дӕн. Цы федтам, уымӕ бакӕсут. Пластик, хъӕбӕр гӕххӕтт ӕмӕ авг. Сунжӕйы цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ быронӕй байдзаг сты. Экологон уавӕр тыхсын кӕны бынӕттон цӕрджыты. Нӕ фӕндаг акодтам доны былтыл ӕмӕ дзы быроны обӕуттӕ куы федтам, уӕд нӕ зӕрдӕ ныррызт. Цардыуаджы ӕрвылбоны хауӕццӕгтӕй уӕлдай ма адӕм ардӕм раластой сарӕзтадон бырӕттӕ. Ӕмӕ кӕд доны был фӕлладуадзӕн бынатыл нымад хъуамӕ уа, уӕд бынӕттон цӕрджытӕн сси бырон ӕмбырдгӕнӕн. Бульдозер баххуырс ӕмӕ цӕмӕй йӕ иууылдӕр ныххафой, уымӕн ницы гӕнӕн и? Гӕнӕн ис, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы хицауадимӕ куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътой, алцӕмӕн дӕр хъӕуы хца. Алцыдӕр, цӕмӕн уымӕн бафидын хъӕуы, уымӕн бафидын хъӕуы, ӕмӕ уый та хъӕуы хъӕуы бюджетӕй, зӕгъгӕ. Мӕ амӕй та ӕхца нӕй, ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Еры мӕнӕ бырондоны кой кӕнӕм ӕмӕ нын ардӕм дӕр ракӕсут. Хайразмӕ ам бафснайдтам. Мӕ та мӕнӕ ногӕй раджы бырон чидӕр ныккалдта. Ацы бырон, ну, ӕндӕр хъӕутӕй йӕ не рбаластаиккой. Ӕвӕццӕгӕн, нӕхи хъӕуы цӕрджытӕ уыдысты. Гъер мӕнӕ афтӕ, иу ран бафснай, мӕ та иннӕ ран дӕр ӕркалынч ногӕй. Хъӕуыхицаумӕ бадзырдтам, цӕмӕн ахӕм уавӕр сӕвзӕрд, уый базонынмӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг ӕндӕр куыстытыл хӕст уыд, нӕ сӕмбӕлдыстӕм. Дзуапдӕттӕджы номыл аныхас кодтам йӕ хӕдивӕг Джусойты Иринӕимӕ. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй зиу аразынмӕ рацӕуынц афӕдз дыууӕ хатты, уалдзӕджы ӕмӕ фӕззӕджы. Бафснайынц, ныссыгъдӕг кӕнынц, быроны мур нал ныууадзынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕрдзӕн знаггадгӕнджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц. Алы уалдзӕг дӕр, иу уалдзӕг дӕр нӕ уалдзӕгӕй райдайӕм, ма фӕззӕгӕн йӕ фӕстаг мӕймӕ кӕнӕм зиутӕ. Ахӕм уавӕр уыд цӕмӕ? Ницы йын ӕмбарын. Бӕргӕ нӕхиуӕттӕ куы нӕ каликкой, уымӕй хуыздӕр ӕппындӕр ницы уаид. Фӕлӕ ерын куыд уынут, афтӕ бирӕ ӕвзӕр адӕм нӕм и. Ӕвзӕр адӕм та Иринӕ хоны, йӕ райгуырӕн хъӕуӕй бырондон чи аразы, уыдоны. Кӕд Сунжӕ егъау хъӕуы, уӕддӕр дзы йӕ уынгты алы къуыри цӕуы бырӕттӕ ласӕг хӕдтулгӕ. Фӕлӕ хъуыддаг нӕ ивы. Адӕм сӕ бырон куыд калдтой, афтӕ йӕ дарддӕр калынц. Быронласӕн тракторӕн та йӕ куыст дон хиды бынты кӕлӕгау. Гӕнӕн ис ӕмӕ, хъуыддагыл сахадой сӕрмагонд контейнертӕ быронӕн куы сӕвӕрой хъӕуы, уӕд уый. Фӕлӕ сӕ сӕвӕрдзысты ӕви нӕ, уый ацу мӕ базон. Ӕмӕ ма канд ууыл куы цӕуид ныхас, фӕлӕ адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бырондоны сбирӕ сты кӕлмытӕ дӕр. Ӕмдзӕрӕн дзы сарӕзтой, куы иу ран сыф-сыф кӕнынц, куы иннӕ ран. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ кӕд кӕуыл фӕхӕцдзысты, уый бӕрӕг нӕй. Хуыздӕр рӕстӕджытӕм адӕм цы хидыл бауайой, уый нал ис. О, хӕдӕгай, хид. Сунжӕйы цӕрджытӕ уымӕй дӕр хъаст кӕнынц, а дыууӕ боны куы ныккӕла, зӕгъгӕ. Ӕнӕбары ленк кӕнынӕй хидыл бауайын адӕммӕ хуыздӕр кӕсы, ӕмӕ йыл бауайынц, ӕрмӕст тӕрсгӕ-ризгӕйӕ, йемӕ куы фӕдӕле уой, ома. Уӕдӕ дзы ӕфсӕддон полигонмӕ цӕуӕг уӕззау техникӕ дӕр дыууӕрдӕм кӕны. Афтӕмӕй хид йӕ удисыныл ныллӕууыд, ныппырх. Бынтондӕр нал бӕззы, бынтондӕр нал бӕззы. Цӕмӕй машинӕ цӕуой тыххӕй. Хай иу хид у, ам нӕм хъӕуы мидӕг росы хид, ин дӕр нӕм хид нӕй кӕлтӕр бохизой ӕви. Бӕргӕ ис йӕм йӕ хъус куы дорид, фӕлӕ хицауад дӕр сӕ хъус ницы дорынч. Куы дориккой хицауад сӕ хъусы, уӕд хай хуызӕн ардӕм ӕрхаудайт, уӕртӕ ӕфсовӕрмӕ ӕрхаудайт осы хид. Осы овӕробунӕй нӕу. Оз, дыууозы, дӕсозы, ркодтам нӕ хофтӕ. Раздӕр офтӕ нӕ гыццыл зыхъхъытӕ уыди мӕ ӕви гыццыл битъун куы ркодтаиккой ме енохам овӕрмӕ не рхаудайт, фӕлӕ ничи йӕ хъус доры. Хидмӕ базилынӕн чысыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Районы къӕбицы ӕхцаджындӕр ӕвӕрӕнтӕ куы ныллӕмарай, уӕддӕр дзы уыйас нӕ разындзӕн. Ӕрхъуыды кодтой хид алыгъуызон федералон программӕты фыццаг скӕнын, фӕлӕ дзы ницыма ӕртагъд уыцы хъӕппӕрисӕй дӕр. Афтӕмӕй цӕрынц. Ӕрдӕгкалд хидыл бырон цӕугӕдоны былгӕрӕттӕм ласгӕйӕ, бон, дам, цӕуы, фӕлӕ йӕ фарн пырхытӕ ахизӕнмӕ хӕстӕг нал уӕнды. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.